Channel. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi bersama channelnya Marani Putri ya. Sore ini saya akan mencoba eksekusi apis dorsata lagi ya, yang berada di pohon nangka campedak bersama teman. Oke nih teman-teman, sarangnya di atas ya, lumayan besar. Nih sarang dorsatanya ya, lumayan. Mudah-mudahan meskipun musim hujan ada madunya ya. Pertama saya belum persiapan. Kita siapkan alatnya dulu ya. Oke teman-teman, ini untuk hasilnya, untuk hasil pemanenan dari atasnya, dari sarang saya sukses ya. Cuman mengambil dari video pemerasannya aja ya, menggunakan alat sederhana ibu-ibu. Ini ya yang ngasih taunya teman-teman, ini om ini yang ngasih taunya. Berhubung hujan, alhamdulillah si madunya masih disegel ya. Masih disegel. Oh, masih disegel. Ya aja naon corong mas. Ya. Nah, anu gitu ya, ampun. Mana? Kita ada. Nahnya, ini madu asli. Wow. Nah, lupa dah cuma ini. Ayo berhasil mas. Asup bener. Si tekatin aja di sana. Eta cakal di sini. Itu jadi proses. Saya rasa kan dua tuh ya. Terus Cek ngalamot. Nah, ini emak Anis. tempat remajang tanah dahan. Buat Buat Kak Era. Itu Mama Galang ngalamot. ini guys. Tuh, cewek pakai silang. Ya udah lima alam ya, alam. Nah, ini Kanyol pedan bersih jero. semakin mati tua. Tidak. Apa untuk buat tarik balik? Nah, itu orang lain harus. Kayu nu ujung. Ayo dilebat. Tuh. Aduh. Halaman aja. Mereka saat mereka saat Mereka paling suatu gua mereka saat Tuh. udah ngasih madu.
Dia di non digodok ngalih dulu. Udah itu sudah sare. Itu sarenya timang koyo. Ayo kemana masih lagi? Mau laporan. Awet tak jalan. Terus balik dari kaki dulu. Yang ngajakan kayak itu nang Wah,